kisai tu-in hong gen nuam ka hiam cih leh, antanna tawh kisai gen nuam ing. Antanna tawh kisai pen Lai Siangtho sungah koi bangah gen hiam? Ahih kei leh koi bangah antan thei ding? Hih antanna in ah bangzah in ah i nuntakna hong zam a, bangzah ta in ah khantohna le Pasian sungah khalam thanna i zonna kilamdotna ngah thei ding hiam cih tua hong gen nuam ing. Mangpau in ah fasting kici in ah, hih pen antanna hi. Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah antanna i cih pen an ne lo cih thu hi lo in ah, bang i deihna hiam cih leh Kha Siangtho vai tawh kisai in ah antanna kinei kici pen kan gen hi. Antanna i cih pen an ne lo piak in ah i heh man a, ahih kei leh zingsang heh in ah an ne lo cih thu hi lo. Antanna i cih pen Kha Siangtho vai tawh kisai ahih manin ah, Kha Siangtho in ah hong uk ding, innkuan sungah hong uk ding vai tawh kisai hi. Antanna i cih tak ciangin ah i weight kiam nuam, i kg kiam nuam cih bek lo hi lo. Antanna i cih pen Lai Siangtho vai tawh kisai in ah i kg kiam nuam bek tawh antan cih bang hi tuan lo. Tak ciangin ah antan i cih tak ciangin ah gilkial dangtak in ah an nei lo, tui dawn ding nei lote zong tua antan hi tuan lo. Tak ciangin ah antan i cih tak ciangin ah zingsang biakinn pai ma maw, kitawm ngeingai in ah tusun thapai an ne lo cih khawng zong hi tuan lo maw, tua antanna pen Kha Siangtho ngah nading thu vai tawh kisai lo hi. Hih Kha Siangtho ngah nading vai tawh kisai pen antanna tawh kisai hi cih pen ah Lai Siangtho sungah nasia tak a gen a. Hih antanna hangin ah Kha Siangtho tawh kicinna, Kha Siangtho weight khang ding mawk leh antanna pen. Ahi hang na pumpi weight kiam ding, ahi hang na Kha Siangtho weight kai se, hih antanna pen maw. Tua manin ah, ahi hang antanna i neih hangin ah mi sangin ah siangtho zaw a, mi sangin ah hoih zaw a, mi sangin ah Pasian pai zaw cih thu zong hi tuan lo. Tua pen i telsiam mahmah. Antanna i cih tak ciang nam thum om hi ci. Lai Siangtho siamte a kankan tak ciang antanna i cih pen nam thum hi. A khatna antanna i cih pen an ngiat ne lo. Ei bang le Sabbath ni ciang a Friday ni zan panin ah tuni tak ni tum dong an ne ngiat lo, ahi hang tui dawn thei. Tua pen full fast i ci. Full taka antanna. Tua pen bel Lai Siangtho in ah eite i hih ding, i hih ding a hong deih pen hi. Ahi hang a nihna antanna pen bang hiam cih leh Daniel te i fast ci. Daniel te antanna. Daniel te antanna na bel bang, kumpipa in an khempeuh sa koih koih zeizai in ah, aksa hi ta leh, ngasa hi ta leh, bawngsa, sa khempeuh koih zeizai, zu zong, zu namkim, bia namkim koih zeizai in ah, ahi hang a Daniel te lawmta in ah Pasian in ah a tui a an bek ne hi ci. Tua pen antanna nam khat. I nek ding tam zeizai mah ta leh, ahi hang Pasian in ah Lai Siangtho sungah nek ding dawn ding a a koihte i nekna pen tua zong antanna nam khat ahi in ah, tua pen Pasian deihna khat zong hi. Tua ciang a thumna leuleu ciang bang hiam cih leh, the third fast cih ciang a thumna antanna cih ciang a bang, i ci na ta, i kum tam ta. Hi lak a, i khangno lai a, i nu bangbang nek te bang, Philippines ka tun tung a, Kawlgam pan a kipai ciang a, Coca-Cola cih khawng ne ngei lo e. Tua ciang a Sprite cih khawng ne ngei lo. Ice cream cih khawng ne ngei lo. A khum teng cong pia cong hi ta. Mayonnaise cih khawng ne ngei lo. Hi ta ciang i tun tak ciang a, ka lai sai Coca-Cola cih, ei bang pen tui dawn man lo. Coca-Cola bung bek tung ta. Hi kisa lo ta e maw. Coca-Cola bung bek tung hi ta, tua pen tui ka duh ciang a dawn ciang. Ka dangtak a, tui ka duh tak ciang tui bang. Sprite cih khawng, Coca-Cola cih khawng. Tuate dawn zihziah. A taktak a, a dam mahmah ka hi kei bang. Philippines pen na tawm mah leh ciang a, pi cuai hiam cih te khawng dawn. A khum pen dawn cih ta dawn. Aksa kan cih na kiman lua kisam a hiam khat bang. Ai ciang a tuate tawh meh ne zihziah pen kum 45 nung pen bangmah ci lo pen. Amen. Kum 45 nung bangmah ci lo. Kum 45, kum 6 ka phak ta ciang a, a bang cia, ka lung uam ve ci, zingsang khat. Ka nute, amau si kum mawk khia teitei ciang a, lung a hong ci kong nek na ci kong ciang a ci. Tua pen hong bei thei pak lo ciang a, kei zong ni khat na kiteh leh, 13 na pha. Heu ci hi lo. Piang na kei ci tua kipan a, doctor pa keng pai na, tua pan a pen, si kum nei ci, a kipan ding hi ta ciang a, tua kipan na kikhel kei leh, na nek na nek kei leh na om na, na kikhel kei leh pen, hi pen, na khan tua tua na sawm hi te. Na weight zong, pum 10, kilo 10 ang na khian in la ci tua. Tua dan antanna pen bang ci, a thumna antanna. Tua ciang a hi suan lo pen, tua dan mi pen, i lam ma. I dam lo ma na antanna. Ahi a Pasian in deih pen bang, a khatna antanna pen hiam cih leh, an ngiat ne lo ding, tui dawn dingin ah tua pen Pasian in ah tua pen hong pia hi ci-in ah tua kigen hi. Tua pen Marka lian 9, 28, 29 bang na gen hiam cih leh, bang thu tawh kisai hiam cih leh, Topa Jesu le a nungzuite in ah na hong sem. Hong semsem, hong semsem, hong semsem le Topa Jesu in ah micina damsak, misi hong thosak ziahziah ahih tak ciangin ah nungzuite in zong, ko zong a tentan kai sam phek ciang ua cia, a sin ding ah a pai liau le bang tua hiam cih leh sim sim le maw. Marka lian 9, 28, 29 bang hiam. Inn sungah Jesu a tun khit ciangin a nungzuite in, bang hangin kote in dawi hawlkhia thei lo ka hi uh hiam, ci-in dong sin uh hi. Amah zong hi kisa veve, a Topa Jesu nungzui ciangin ah, nektai khawng nektai kul in ah, nektai khawng khawng na pai na, amah hawl sin na le dawi pai lo ve. Dawi pai khit lo. Amah zong zum pipi, zum pipi a kileh na, ni lak ah zong dong lam lo, inn sung a tum tak ciang a pai khawng khawng khit lo, a hang a khawng dawite hawlkhia zo lo ka hi uh ciang na dong hi ci. 29 na bang hiam cih leh, Topa na bang hiam cih leh, thungetna sim lo a dangin hih bang hawlkhia thei lo hi, ci-in Jesu in a dong hi. Ci-in ah hih takah ei pau le Malai pawlkhatte ah thungetna bek ci-in ah, a hiangin ah hih pen zani ka et kikkik tak ciangin ah, laibu dangte khawng ka et tak ciangin ah, nidang a Israel mite, Pasian mite in ah thu a nget uh tak ciangin ah antanna tawh kithuah hi ci. Thu bek ngen. Tua manin ah hih takah Lai Siangtho dangte in ah hih thungetna ci. A hiangin ah King James Version ci, Lai Siangtho hong kiteng masak pen in ah bang na gen hiam cih leh, thungetna le antanna ci. Hih takah bang na gen hiam cih leh, Jesus said unto them, "This kind can come forth by nothing but prayer and fasting," ci. Tua manin ah tua Hannah te khawng zong, Samuel nu te khawng zong, antang ngai bek, thungen bek na hi lo. An ne lo, tui lo lo ci pai lo te khawng. Tua ciangin ah David zong a tapa Absalom a sih tak ciangin ah, David ciangin ah bang, an ne lo, tui lo lo. Tua pen antang thungen. Thungen ahih nak leh antang tawh kithuah. Lai Siangtho lui sungah. Tua manin ah Jesu in ah bang ci, hih khempeuhte pen na sep theih nadingin ah antanna le thungetna tawh kigualzawh thei lo hi ci-in ah, hih takah Topa Jesu in ah a nungzuite a gen tak ciangin ah, nungzuite in ah zong tua pen zang in ah, nidang tak ciangin ah amau zong dawi hawlkhia thei ta, micina damsak thei, na lamdangte piangsak thei ci-in ah, takah Lai Siangtho sung kiang ahi. Mate lian 4, tang 4 na sung et tak ciangin ah zong bang na kiang hiam cih leh, Topa in ah, "It is written, man shall not live by bread alone." Jesu in zong bang ci, mihingte pen an bek tawh a kinungta hi kei ve aw, ci-in na gen ngen lo. Bang hang hiam cih leh Topa kammal, Topa mu pan a hong pai tua kammal tawh a kinungta hi ci-in ah na gen hi. A gen nopna bang hiam cih leh Topa Jesu mahmah in zong na a sep ding tak ciangin ah ni 40 le zan 40 antang ngeu in, antang ngeu in ah bang ci, Kha Siangtho na gen. Dawimangpa nasepnate a gualzawh theih nading antanna tawh, tua bangin ah Topa Jesu na pan hi cih pen hih tak kimu thei. Hih thu tawh kisai pen bang thu tawh ning gen teh lo hiam cih leh hih pen Piancilna lian 25 sung i et tak ciangin ah, a neu 32 panin ah 34 ah bang na gen hiam cih leh, Esau le Jakob te i tangthu tawh hih tak kigen hi. Esau pen amah gan man thei, gam sungah pai in ah sa man in ah pai, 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 pai in ah a tawpna tak ciangin ah ciah. Bang hang hiam cih leh a pa in pen sa duh hi ci hi maw. Sa lim nono, an lim nono a duh a pa ding ah, sa beng ding ah a pai tak ciangin ah amah pen sa man lo bang ciah. Hong ciah tak ciangin ah Jakob in betui na hon in ah kong mawk tawh na en phitphet ahih ciangin ah, namtui cih tak namtui, kalasai i nawk tak le. Kalasai i nawk tak ciangin ah, a masala tawh a beh tawh dam kei bang, gilkial kha deuh a beh tawh kalasai kong ngai. Tua dan ah na nam luai ciangin ah, Esau in ah, amah a gilkial luai ciangin ah, a tua a betui le a kong mawk koi bang ah na thei ding hiam cih leh, Jakob kiang hong pai tak ciangin ah, Jakob in ah, "Swear to me first." Hong kician in, nang i gam luahza, Pasian in hong piak gam luahza, innkuan i khampui pan a hong kipiak gam luahza pen nang kei tungah nong piak a leh hih betui le mawk pen hong pia ding hi ci-in ah, hih tak ah Jakob in ah na ki. Hong khit tak ciangin ah Esau in ah dong, ngah lua e ci. Hi e, tu-in ah i piak na maw, ngah lua e. I gilkial tak ciangin ah na khempeuh kingahsak. Tua i piak na. I gilkial tak ciangin na khempeuh kingahsak. A gam luahza nong phamawhsak lo. Amah hihna nong phamawhsak lo. Tu-in ah leitungah zong i duh i deih kei zongin ah, i cisa duhna, i cisa deihna pen pen bang, i gam i luah ding tawh khat veivei ciang i khekna tampi tak om ahi. I natna i sakna i ngahte ci zong pen bang, i gam duhna, ahih kei leh i appetite tawh i khekna tampi tak om ahih ciangin ah, hih Esau mahmah in zong ngah lua, a gilkial tak ciangin ah na khek hi ci maw. Lai Siangtho sung bang kigen hiam cih leh, Esau in inn luahza tua ciang bang bekin a ngaihsun. Tua ciang bang bekin a ngaihsun. Tuni-in ah i duhte, i deihte, i muanlote, i neklote pen, i pumpi pen tua ciangtan tawh i ciangtan kha hi. Pasian in ah a hoih penpen a bawl, Pasian in ah ama ning le mel tawh bawl in ah, Pasian in ah a gamluah zak pian. Tuni-in ah Esau bang a i duhte, i neklote, sathau nongnong i duhte, sathau tampipi i duhte, ahi zongin ah thingsul mawk dik nongnong i duhte tawh tuni-in ah i khek kha pen a piak pen. I pumpi pen tua ciang bang bekin i ngaihsut khak panin ah leitungah piang ding pen tampi tak piang ding cih pen hi tak ah Esau le Jacob te tungtang pen kum ci. Jacob pen bang ci, amah pen gamluah za nei hi lo, Esau pen gamluah za nei. Gamluah za pen Esau in na khek ta, bang tawh na khek? Pasian thupha pen, ama neih Pasian thupha pen nek le dawn tawh na khek ahih manin ah, Jacob in ah an ngaw, Esau in ah an nek. Ahi hangin ah Jacob in ah an a ngaw hang a bang ci, bang ngah man Pasian thupha. An ngaw pan ah Pasian thupha ngah, an ne pan ah Pasian thupha tang. Tua hi ve piang. Tua manin tuni-in ah Pasian sung ah eite pen Pasian in thupha tampi tak pia. Nek le nam sin le tente zong amah hong kensakna tampi tak om hi. Innkuan ah zong thupha tampi tak pia hi. Ahi hangin ah tuni-in ah i ngawl zawh khat, i hih zawh khat tawh tuni-in ah i khek khak ding pen tua pen bel dahhuai mahmah hi. Tua manin ah it's trading temporary. Pasian in thupha a tawntung a ngah ding, Esau in a ngah ding khat pen bang, aman bang na khek hiam cih leh, ama i kam sungah a muang pak ding le a duh pak khat tawh na khek ahih manin ah tawntung thupha zong na tang hi ci. Tua manin ah ama i pumpi deihna tawh Pasian thupha le Kha Siangtho na khek ci lai. Ama muh theihna khat peuhpeuh tawh, a muh theih loh Pasian i thupha, mailam ah Pasian piak ding thupha tampi tak na khek ahih manin ah Esau in ah tua kipan Pasian thupha a tang hi ta hi. Tua manin ah tuni-in ah hih tak ngaihsut ding a bang hiam cih leh, hih antanna zong pen a thupi mahmah khat in ah, Jesu mahmah in zong na a sep ding ciang ni 40 ni zan 40 na tang in ah, tua teng pan ah Kha Siangtho full tak a na ngah hi cih pen Lai Siangtho in theih mah. Tua pen bel Kha Siangtho lai. Ahi hangin ah i leitung pumpi mahmah zong tuni-in ah Pasian hong bawlsa. Kei bang a kisial lei keng in ah, Parado lei keng. Parado lei cih ciang a i neih zong hi nai lo maw. Sum a sim a i tuan zah a piak hi lo. I neih zong hi lo. Tua zong kei leng ong nei hi lo, a nei keng. Tua ciang a, tua bang lei keng ciang a diesel lei, diesel. Diesel a ciang a, Parado bawlte pen bang diesel a na bawl. Parado bawlte pen a tutna khong amau i design pen na bawl. Ahi hangin khel phing lo pen Parado te bawl a lei ciang a. Amah hi ta leh, diesel tam man lua e ci a, datsi bung a cun nang tam ci. Ka mawtaw pen lampi a khawl hi ta. Tua mah bangin Pasian in tuni-in ah i nuntakna bang dan a bawl hiam cih pen i ngaihsun mahmah ding. A cidam ding le a nuamsa ding le i khantohna Pasian tawh kinai ding a bawlsa hi na tuni-in ah Pasian i system manual pen kisam. Gige kita lei le cin lo pen manual lo. Motor lei le cin lo manual lo. TV lei le cin lo manual lo. Hita na aircon lei le cin lo manual lo. A manual pan pan a na se. Tuni-in ah nang pumpi nang i neihsa pen nang a hi lo. Nang a hi lo Pasian bawlsa hi na Pasian manual pen bang hiam cih i theih kei le tuni-in ah buai mahmah hi ta hi. Tui thun lo nading khong ah tui va thun kha. Datsi thun nading khong ah diesel khong i va thun kha le tuni-in ah bang ci. Tua i duh pak i deih pak dena i sau mah bangin ah a gilkial pak hang a a duh khat a nunglim mahmah, belim mahmah khat tawh ama i thupha tawh thupha ding a khekna mah tuni-in ah zong tua thupha ding i khek khak ding pen i ngaihsut mahmah ding thupi hi ci lai hi. Esau le Jacob tawh pan a kimu thei. Tuni-in ah bangteng i nusiat ding kisam hiam? Bangteng i give up ding kisam hiam? Tua tawntung thupha Pasian pia khin a, tua thupha teng na tan lo, na tan khak zenzen pen Pasian deih lo na ni na. Esau bangin ah nek le dawn bek khat peuh tawh tuni-in ah na thupha ding, na innkuan sungah thupha tampi tak Pasian piak ding, hauhna piak ding. Jacob bangin ah leitung an teng na khai in ah Pasian an, Pasian thupha pen Esau in ah a zuak mah bangin ah tuni-in ah zong nang Esau thupha te a nei khin nei bangin ah tua na thupha te pen na kepcing ding cih pen hi tak ah kisam mahmah hi ci-in ah i tam ngiat hi. Pasian in ah hih sang ah a zang zaw ding in ah hong paisak nuam. Pasian in ah na khempeuh hong piak khitsa, na khempeuh ei a ding in ah hong ciangtan khitsa, i theihsa ahi hi ci-in ah hi tak ah Lai Siangtho sung gen ahi. Paul mahmah in zong Korin masa a lian 15:31 ah bang na ci hiam cih leh, I die daily ci. Nisim in ah ka si hi ci maw. Nisim in ah ka si hi. Bang hangin ah nisim a si? Philippi a sang ka kah lai ka kuan. Paul in ah bang hangin ah nisim a si hi ci. khat pen kikumkum, kikumkum ko ta lo, thei thei a Lai Siangtho ko tawh kikumkum e. Ka kikumkum ko le ka panite khat in la bang le la hong piak ziau hiam cih leh, ka kawmpi thawm maw. Kei pen zu hei mah, ni khat a thawl khat mah a dawn bang khat ka hi le, tua maw. A nuntak lai-a pen hih zu pen namtui sa mah ahi ci. A namtui sa mah zu in lo. Ahi zongin ah lim kisa mah. Ahi hangin ah tua pa hong sih tak ciangin ah a nu le a pa a sang uh pen, na nuntak lai-a na duh mahmah ia whisky, ia XO te pawl khong ka ciang a ia beer na mahmah Heineken cia, cia kap in ah bata ngeingai. Ahi hangin ah tua a si pan a kimazat a za lo hi ci. Tua tawh gente cia, cia la, ala, te lo si nge. Tua ka na ko te le. Tua lo na, nisim a a si hi a ci te. I leitung nuntaknate, i leitung duhna, i leitung bangci le, sisa deihna khempeuh pen leitung tawh kisai hi. I sihsak ciang bek a Kha Siangtho pen hong lut hi. I pa. Tua bek a tua Kha Siangtho na mun hong luah leh, hihte pen bel a gim zong kinam hi lo. I ci le sa pen si lo ahih ciangin ah, Topa in ah Kalvari mual tawh hong sihna pen tua ci le sa deihna, ci le sa mawhna khempeuh a that ding a hong pai a, i pumpi pen ama pumpi tawh hong khehsak tak ciangin ah, eite in ah bangci Pasian tawh Kha Siangtho tenna biakinnpi i cih pen tua hi mawk ahi. Tua pen ah i ci le sa tawh i om lai le bel, i lai cih pen namtui sa mahmah ding. Tua be khawng, tua an lim nung tua be khawng namtui sa mahmah ding hi mawk ahi. Tua pen ah Paul in ah Korin masa 15:31 ah, nisim a a si hi ci pen a ci sa, leitung tawh kisai khempeuh a sihsakna tawh kisai na a gen nuam ahi a. Tuni in ah eite zong i sihsak ding. Leitung ci le sa tawh kisai khempeuh i sih kei leh Pasian tawh kipawl theih nading pen gamla mahmah ding a, haksa mahmah ding hi ci pen i tang gen ahi hi. Tua manin ah Roma lian 12, tang 1-na le tang 2-na. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tam leipi tak hong hehpih ahih manin ama lungkim nading le ama nasep nading nomau mahmah in dingtangin Pasian tungah na kipiak nadingun ka hong thum hi. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak hi. Tua na hi takah Mangpau ah bang ci hiam cih leh, offer your body as living sacrifice ci. Living sacrifice. Nidang a biakpiakna kipiak tak ciang bang tawh kipia le, tuuno, bawngno tawh kipia. A kipiak tak ciang a, a bang cite bek biakpiakna kingai a, a hem lo, a poi lo te bek kingai. A hem le ngah lo, a tungah a kuat khat khawng ahi le ngah lo, a tangah sikil khat khawng ko le ngah lo. Tua dan a a ngah lo ahih ciangin, biakpiak nading pen bawngte, ahi zong le ganhing khempeuh pen a siang sitset le bangmah hemna poina nei lote bek tau tungah kithak a Pasian biakpiakna hi. Tua manin ah tuni in ah tua biakpiakna khempeuh pen Pasian in ah hong kheksak in ah, Kalvari mual tungah amah sih a ciah tua biakpiakna khempeuh pen. Ahih manin ah Paul in ah tuni a bang ci hiam cih leh, offer your body as a living sacrifice. Tu-in ah no i pumpi pen Pasian biakpiakna innpi hi ci pen tua hi. Amen. Tua manin tu-in ah tua biakpiakna mun hi na pumpi uh pen hemna poina le leitung ci le sa tawh kisai khempeuh pen tawh biakpiakna kipia thei lo cihna hi ta. I nuntakna pen, i pumpi pen Pasian biakpiakna ding mun. Lai Siangtho sung bang ci, na pumpi uh pen Pasian biakpiakna, Pasian i biakinnpi hi a cih mah bangin, hih biakpiakna mun pen tuni in ah biakpiakna i pai ding ka ciah ta mai te lo, a hem a poite a kingah lo na, tuni in ah zong ci le sa tawh kisai khempeuh biakpiakna pen tuni in ah kingah nawn lo a. Nang i biakpiakna ding pen bang Pasian in ah ama pumpi pen nang i pumpi sungah hong koih ta in ah, nang pumpi pen leitung ci le sa tawh pumpi pen om nawn lo, Pasian in hong kheksak hi leh man ah, Jesu i pumpi pen nang sungah om a. Tua Jesu i pumpi, Jesu i lungsim, Jesu hong lutna nang biakinnpi sungah pen biakpiakna a kinei ahih manin ah, tua pen ah offer yourself, offer your body as living sacrifice. Hih biakpiakna mun pen a hem ding, a poi ding le leitung tawh kisai khempeuh tawh biakpiak khop theihna hi ta. Biakpiakna i neih ding tak ciangin ah Pasian tawh biakpiakna nei nading hi manin ah, tuni hih sungah leitung ci le sa tawh kisai, leitung ngaihsutna tawh kisai khempeuh lakkhia in ah Pasian i biakpiak tak ciang lo in ah bang ci, nidang a biakpiakna le Pasian in a sanna bangin tuni in ah zong nang sungah Pasian in ah na biakpiakna pen hong sang. Amen. Nuntakna ei hih zawh thu hi lo. Leitung a mi tampi takte in ah, ei bangci hih thei ding, ei bangci hih thei ding. Pasian pen system ciah mahmah a sakna bang hiam cih leh, Hih thei kei mah nute ahi hangin ah hong huh ding Huhpa Kha Siangtho a cih le khempeuh. Ei Huhpa Kha Siangtho koi ci zat ding? Huhpa Kha Siangtho cih pen a kha hong kipua ding na note khempeuh ken hong tuaksak ziahziah ding ci. Tua ciang ka thei lo e. Ken shu hong ci ding a, no lam teng bang hei ci ngei ngei ci khawng e. Shu hong ci ding. Tua zong pen ahi thei thu. Ahi hangin ah tuni in ah a kisam mahmah. Tua Kha Siangtho i zat nading pen bang? Hih ci ka sa tawh kisai khempeuh i do zawh nading ah tua Huhpa Kha Siangtho i kisam. Amen. Tua Huhpa Kha Siangtho pen Topa in pia hi a. Tua manin ah leitung mite gamtat bangin gamta kei un la ci pen, na lungsim uh kikhel in Pasian kiphuahphatsak un ci. Na lungsim uh kikhel in Pasian kiphuahphatsak in kikhel theihna thu om lo hi a ci pen. Tua manin ah tua hi leh a hoihnate bang hi a, bangte in amah kimsak in ci, bangte a kicing hiam ci-in thei in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi ci pah. Hih biakpiakna mun pen nidang ah zong a hem a koite biakpiakna kilak lo nan, tuni in ah zong nang pumpi sungah a hem a koite Pasian in hong lakkhiatsak, Kalvari mual tungah hong lakkhiatsak in ah amah mah in ah hong teel a, biakpiakna neihna ah tuni in ah leitung mite nuntak bangin ah i gamtat ding tua pen a kisam zia pen Topa in ah tuni in ah theisak ahi. Tua pen tuni in ah antanna i cih a khiatna pen tua zong a khiatna nei mahmah in ah kigen hi. Antanna i cih pen nipi sin a antan ding ah, an ne lo ding cih bek hi lo. Antanna i cih pen bang? Leitung tawh kisai na khempeuh, na lungsim ngaihsutna, na ci na sa deihna, na duhna, na kam duhna, tua khempeuh pen na tan ding cih thu hi lo. Tua teng i tan zawh tak ciang na tua Kha Siangtho in ah i pumpi ah mun hong luah ding a, na lungsim siangtho semsem ding a, na lungsim sungah Topa Jesu hong teel a, Kha Siangtho hong teel leh na ngimna bangbang, na hihna bangbang, na pauna bangbang, innkuan sungah na kithuhilhna bangbang hi ta leh, pawlpi sungah na kithuhilhna bangbang, no inn sung mahmah Kha Siangtho hong teel leh tua Kha Siangtho in hong paukhiat a, hong khiat tak ciangin na khempeuh Pasian in a lem dingin hong bawl ding a, thupha tawh Pasian in i nuntakna tuam den ding hi cih pen i tang gen hi. Tua khit tak ciangin ah bang gen nuam lai hiam cih leh, tak ah antanna thupina mahmah khat pen bang hiam cih leh, tuni in ah pen kha lam tawh kisai antanna ci mai ni, pumpi deihna antanna. Tu in ah i pumpi dam nading mahmah zong antanna kisam ci maw pen. Tu in ah ka nu nong khat veve ciang ko ka lo, tek khit in ah ka tha zong nei lo, antan zo nuam kei ung ci veve khat veve maw. Tua zong hi tuan lo. Bang ci hiam cih leh hong gen ning, tuni in ah antanna pen a hoihna. Nipi khat bang a ni khat na seh ding na in na tang leu cih pen cidam nading a hoih mahmah hi ci maw ve. Tua pen hoih mahmah, ei a damte ding zong hoih mahmah. Tak ciangin ah Topa Jesu te mahmah in zong na tang tak ciangin ah, Lai Siangtho sung mahmah zong deihna a neite, kisapna a neite, a innkuan sungah piahtana a nei, David te pawl ahi zongin ah, Hannah bang, mite ta nei thei lote pawl, ta nei thei ding a, antanna le thungetna pen a neih tak ciang Pasian in ah tua pen dawng hi ci pen. Tua bek pen dawng zong thu khat ci ni. Tu in ah leitung mipilte zong pen antanna i thupi dan pen hong gen kau pen. Hong gen ta. Lai Siangtho sungah antanna pen a hoihna pen tu in ah hong gen ta. Khat ah Doctor Helen Goldhammer a cih pa pen Christian khat hi a. Aman pen hih antanna thu pen Lai Siangtho sung pan mu in ah, mihing damsak theih nading ah antanna pen hoih ding hi cih khat tawh aman hong theikhia hi ci. Hong theih tak ciangin ah bang teng theikhia hiam cih leh aman ni 21 antanna le ni 40 antanna cih pen nam nih hong nei. Ni 40 antang dingte pen natna thupi mahmah a neite, natna thupi mahmah a neite khat in ah ngai, ni 40 bang tang le a natna dam siang thei hi ci. Hei pen. Tua pen bang ci, tui dawn thei. Tua carbohydrate khong tak ciangin ah energy piangsak ci khum khong pa lo ding, tui dawn ding, tui dawn siangsak ding, tui dawn ding, gilkial tui dawn ding, tua pen ni 40. Bang ci leh a teci khat na bang hiam ci leh, among those testimonies, one of the testimonies, a lady who had the last stage of lymphoma ci leh, man le le thei te maw hi lymphoma ci. Lymphoma ci pen bang, tuiphi uh piahtana nei te. Ena, a pumpi sungah tuiphi uh piahtana nei a, cancer ngahte. Cancer tua nu pen letmiau ta. Ciamte dia pen na stage pen dot advance ta hi, dam thei nawn kei ni teh ci a. Doctor te na a ciahsak pen. Ai, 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 hi lymphoma a ngah nu na, hi Doctor Ellen i fasting therapy pen hong muh tak ciang aman bang bang hi ta kei a si ding te ka hi man ina, bang bang hi ta hi Doctor Ellen kiang a pai ni na antanna bang hi ni a cih leh va pai. A pai tak ciang a ni 21 a tan khit tak ciang a tua nu pen hong nop tuam ina, a A siavuante kiang a va pai leh a natna bei ci maw. A natna bei. Tua khit tak ciang ni 21 ciang a hoih tuam, a natna hong bei in a hong diagnose kik, siavuante hong sitsit tak ciang a, a natna hong bei. Tua khit tak ciang a, kha guk sim a, a va sit kik, a va sit kik, kha thum sim a, a va sit kik ciang a, bei siang sitset, ni 40 a tan khit tak ciang a natna khempeuh bei ci. Tua manin a Lai Siangtho sungah tena i gen mah bangin a, antanna pen a mawkna na hi lo. I pumpi cidam nading le i kha cidam nading kisai mah ahi cih hi mawk ahih manin a, tuni in a innkuan sungah tuni in a bang deihna nei ni hiam? A thupi mahmah Hannah bangin a ta nei thei lo ten zong thu na ngen a, antanna nei. A lungdam thei lo kumpite zong, Hezekiah te pawl antanna thu ngen hi ci mawk. Kumpite zong thu na ngen. Tua ciang a Daniel te zong antanna tawh gualzawhna na nei a, hih a pumpi nial a kha hun tam a a deihna teng a lahkhiat manin a, Topa in a na lamdang tampi tak piangsak ahih manin a, tuni in a i kha pumpi a ding bang a zong i ci i na sa pen Pasian in a hong nei hi tia, i ci i sa pen, i leitung nuntakna ci i sa pen Pasian in a amah i um a kipanin a hong kheksak hi ahih manin a, Kha Siangtho ten a biakinnpi pen hih Pasian i deihte bek tawh i nuntak thei ding. Pasian leitung mite gamtat bangin a i nuntak thei ding. Tua khempeuh i tan zawh ngiat ding pen Kha Siangtho hatna zong Pasian hong piak hi ahih manin a, hihte na tan zawh leh na thupha ding pen tampi tak hong pai ding. Tena Isaac le Esau te thu en kik pak pen. Esau in a a thupha teng khempeuh an a tan loh pan a, a ngah lo hi mawk pen. An i bang a khat te kha, ama i gam luahza pen a va zuak kha ahih manin a, ama i nuntakna tua gam luahza, Pasian i gam luahza hi ta leh, ama i bawm sung gam luahza pen ta le na, a zuak pa ahi Jacob in a, a an i mahmah ama nek ding kim lai a zuak manin a, aman antang ahi hangin a Pasian i cih nopna bang hiam cih leh, tuni in a na khat peuhpeuh thupha i deih leh i tan kul, i tan kul. I ut mahmah khat zong i tan kul, i deih mahmah khat zong i tan kul. Tua kipanin a Jacob in a thupha ngah ko lo bang leh Pasian teel tuam hong hi mawk. Topa Jesu hong suahna khanghuipi a kizopna pen Jacob hong hi a. Tuni in a zong, tuni in a i cisa duhna i zong na, i cisa deihna i zong na, i kam, i an kam limna bek zong, an nih kuang thum kuang li nekna bek zong, tuni a i khiat zawh ding a thupitna. Tua na khiat zawh leh na pumpi zong cidam ding a, na lungsim zong siangtho ding a, Pasian Kha Siangtho in a na pumpi hong luah khin ahih manin a, tua siangthona le cihtakna tawh tuni a i kalsuan leh Topa in a thupha tampi tak i mai-ah Jacob bang Pasian i khanggui ahi thei ding, Topa in a i vekpi in a hong teel khin ahih manin a, mailam ah antanna zong i pawlpi in a quarter khat in a khat vei bang i vekpi in a antang khawm in thungen khawm leh powerful mahmah in a tha tampi tak om ding hi ci zong tuni in a ka ngaihsutna le ka theihna khat, Kha Siangtho theihsakna khat hi. Tua manin a mailam ah zong kikum toto na hi antanna le thungetna cih kong pen i hih zel ding tua thupi in a, tuni in a hong pai unau sangamte zong hi antanna le Pasian tungah i pumpi hi, leitung pumpi deihna, leitung i cisa deihna hi tangah Kha Siangtho mah i masuan ding tuni in a vekpi tungah Topa in a thupha pia ciat ta hen.